Wah bener medioan si Aing lah. Kumaha palidenya sangutan cekap. Yos lah ikan rame aja. Yos bah di alaan Yos. Alhamdulillah tuh Yos. Bagian nantan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi. Sekarang mancing ke spotnya Talaga Waden. Wih, bersama Radit mancing. Nah ini spot baru ya bagi saya ya. Mungkin buat teman-teman juga. Buat teman-teman mah spot yang udah lama ya. Banyak yang sering kesini. Cuman kalau saya baru ya kesini. Nah ini perjalanan menuju ke spotnya. Di belah mana Rakit? Perjalanannya sebelah sana berarti. Tuh. Berjalan dulu nih menyusuri sawah-sawah. Semoga ada ikannya ya di spot ini. Kebetulan airnya udah mulai naik juga. Dan kemana dia meren? Akhirnya kamu
Hehehe. Setiap pecakin teh seueur ninggal jadi isin. Ala orang. Si geblek. Naon, Bos? Geus beres? Geus beres? Merenge anjing. Oh, geus beres. Beres atau papang harunya leureun nyunggulan barudak oge Saleh mana? kosong tapi na ada eta mah dua eta cuma dipindah Waduh. saha nu kapake apa tuh mami di kotor tuh enggak apa-apa Nyontos lah tuh. ya Pak Ih, badot deui euy. Sapeuting lan badot. Anjing. Ngeri bangsa. Wah, lancep kieu euy. Resep lagi dari olahraga tangan. Ini tangkel. Kot lain kot nyung pedang jojor. Ada pak sih kan namanya. Netem gitu. Karek ayeuna gitu. Ada pak ya. Ada pak. Bahasa sasirahan yang di Ciparana. Bahasa abi mah ke Ciparana teh di Papan wae. Ya. Oh, barang dia. Ya si Judul. Oh, bahasa bulan itu ya. ya lumayan dah bahasa dirinya bahasa harga. Dengan resep. Isi pemerungku sih. Lumayan bahasa hari tamu kenalnya cai di sana. Tapi tak gue teh bisa karena di dijana heula. Di payuna di si ya. Oh, Pasiripis. Pasiripis. Ini ada mah cai naik mah nyata. Jadi si lauknya mari kan ieu geuning anu cakat tempokan dah. Oh, bisa. Ini cakat pagigir-gigir kan. Kalau dia di handap mah lek rame, tah jadi luar mah kamari teh. Aduh, deh. Ieu mah teh. Deket memang masalah sudah kita. Oke. Jadi ya. Ini yang namanya gede gitu.
Oh lain sih kan ya bos. Ah anjing cimin euy. Cimin bos. Dak detik ini detik cimin. Detik ini gede aja sih. Bos bingung ngawadan hari letik aja. Naon emang ya tenaga dono yang lagi. Untuk tenaga dono. Aman. Tomat jujur eta. Jujur abi mah. Tomat si oren. Kebenang beunang. Nu coba aja tadi ge. Menyeracap gitu mah teu beunang euy. Pasti dari kenaikan dari biasa aja terus Bandung hai lauk cimin mengeretos Arak yuk. Oh, tong turun. cacinger. Galak kali kecil mah kalau sudah kita ini akan menang jadi ayaan wah si putih ya jadi warna kan biru oh ada dulu tuh ada itu doi wah bener medioan sih ini lah kumaha palidenya sanggutan cekap Yos lah ikan rame gitu. Wios bah di alaan Wios
Oh, alhamdulillah tuh. Gimana bagian nangado ba? Bagian nonton namanya. Ngirim dari wae. Cacing. Jalan deh, bayar deh sedikit. Mantap. Lucut. Bukan mati tadi mana? Lucut. Ayo mati di panasir. Oh. Wah, ini nggak ngalado.